Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Jumpa lagi ya, tetap di channelnya Mingme. Nah, oke teman-teman, di video kali ini Mingme mau memasak kuah tahu dan jamur inoki. Yang cocok banget dimakan waktu musim panas ya, karena di tahun ini lagi musim panas. Jadi cocok banget kalau bikin kuah tahu dan jamur inoki seperti ini. Nah, bagaimana cara masaknya? Bagi teman-teman yang penasaran, silahkan simak terus videonya sampai selesai ya. Dan semoga video saya ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semua. Nah, sekarang kita potong-potong dulu tahu putihnya. Nah, kira-kira tahunya dipotong seperti ini, dan sekarang kita sisihkan dulu. Dan ini adalah buah tomat yang udah kita rendam pakai air panas tadi, ini kulitnya udah mengelupas, dan sekarang kita bersihkan dulu. Setelah kulitnya dibersihkan, sekarang kita potong dadu kecil-kecil. Setelah selesai potong buah tomatnya, sekarang kita siapkan bumbunya. Bumbunya juga sangat simple, kita siapkan bawang putih cincang. Selain bawang putih, sekarang kita siapkan juga irisan daun bawang. Setelah bahan dan bumbu selesai dipersiapkan, kita langsung aja ke cara masaknya ya. Kita panaskan minyak sayur. Setelah minyaknya panas, sekarang kita masukkan bumbu yang udah kita persiapkan tadi. Kita tumis-tumis bumbu ini sampai baunya harum. Sekarang kita masukkan tomatnya. Dan kita lanjut menumisnya lagi sampai buah tomatnya layu. Sekarang kita tuangkan air. Dan kita masukkan bumbu, kita tambahkan sedikit bubuk kaldu, tambahkan sedikit kecap asin, tuangkan sedikit saus tiram, tambahkan sedikit gula, dan kita masak sampai mendidih. Nah kalau udah mendidih, sekarang kita masukkan bahannya, kita masukkan tahu dan sedikit wortel. Kita masukkan juga jamur enoki. Nah sekarang kita masukkan ini sayur pakcoynya Nah, setelah bahannya masuk, sekarang kita lanjutkan memasak sampai kuah ini mendidih, ya. Nah setelah dimasak beberapa menit, kalau udah seperti ini, ini udah mateng ya, udah boleh diangkat dan disajikan Nah oke teman-teman, seperti inilah hasil akhir kuah tahu dan jamur enoki dari Mingme hari ini Bagi teman-teman yang suka silahkan dicoba resepnya dan dijamin seger banget Dan jangan lupa tetap bantu support Mingme dengan cara subscribe, like, dan komen Terima kasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bye-bye